Kei ka min Sian Hoih hi. Tulaitak ka omna Malaysia, tan 2 Zolai Sinbu sunga piansakna thu hong gen kik nuam ing. A tungin Pasian in vante le leitung a piangsak hi. Pasian in mihing khempeuh a piangsak hi. I neih a manpha khempeuh Pasian hong piak ahi hi. Nisimin i nek ding han hong pia hi. I tenna dingin hong pia hi. Khua i zak theihna dingin bil hong pia hi. A nam i zak theihna dingin nak hong pia hi. An nekna ding le kampau theihna dingin kam hong pia hi. Nasepna dingin khut hong pia hi. Lampai theihna dingin khe hong pia hi. Na i ngaihsut theihna ding le gamtatna a sia a pha i khentel theihna ding pilna hong pia hi. Khat le khat kiho theihna ding le amah i pahtawi theihna dingin aw hong pia hi. Pasian in ni le kha le aksite a piangsak hi. Leitungah a bokvak ganhing khempeuh a piangsak hi. Vana leng vasate ahi zongin, tui sunga om ganhingte ahi zongin Pasian piansak ahi hi. Tangtel le lungno tuamtuamte zong a piangsak hi. Eite in Pasian i muh theih loh hangin Pasian in eite hong mu hi. Pasian in hong it a hong kem hi. Ama thu a ngai mi khempeuh hehpihin thupha a pia hi. Ama min a phatte khempeuh tungah a lungdam hi. Tua ahih ciangin Pasian deih lohnate i hih kei ding hi. Nisimin Pasian hong itna i phawk tawntung ding hi. Ama hong it bangin eite khat le khat i ki-it ding hi. Tua in Pasian deihna ahi hi. Piansakna thu ah i ngaihsut khop tawntung dingin khatna ah Pasian hong piak nam nga gelh in, nihna ah Pasian piansak nam sagih gelh in, thumna ah Pasian in ama thu a ngaite bangci hiam? Hih video a ngetsak mi khempeuh tungah lungdam mahmah ung.